Aphrangsi neli nangkepachiniji labangke lahenlo neli hem asor aphan keso kechelang adim lo. Neli hem asor aphan keso kelang a-hospital lahenlo. Labangso hospital alongsi neli hem asor aphan keso kelanglo, non ta langbomlang ladaksi. Pini ne nangpaklangpo nelitum kedo hospital, la neli hem asor aphan keso kelang hospital a-boundary va a-boundary mane a-garden. La hem a-field ajo garden ne nangpaklangpo. Nang dodeng non dei. Ho. Lahenlo emergency admit adim lo, labangke nelitum first kevang cheng ahut ke-admit adim lo lahenlo. Laso admit, nelitum ladaksi admit chenglo jo, la emergency along lo. Laso pen dak a-room alongsi nelitum dolo, laso room along la emergency. Laso hospital alongsi nelitum dolo, B block alongsi do nelitum. Anke non nelitum kedo abangke la one, two, three, four, hala four. Ingdeng phli angdeng ansi nelitum dolo. Hala color ke-er kevit pen aber si do nelitum abangke. Theklong mate dei, hala ke-er channel laso aber si do nelitum kedolo. Emergency along pen jok-etlo, aphrang nelitum kedo third floor alongsi dolo, third along abangke emergency admit adim lo, emergency. Ladak pensi ako melo amatsi athak ako parlu thukrak lo, ladak normal lo, dak kethang lam keso serious o atum aphan ke lo, dak ke normal lam keso do de mati so o-elo. Ingtang techit keso, ingtang techit, ingtang telang la irui irui imai nini ni tha ma ni si nini lason do tang lang, lason biji saline kepi dolang kejutje atum aphan kepado adim lo. Labangke four along lo, B4 alongsi bilo. Lahenlo garden abangke jo boundary hu la anta hospital side lo, college hospital ladak sab dolap lo. Boundary thevit. Ladak ke lapu abangke gari parking adim. Ke hu pani jo pi ri kechok la hospital along, Vasing la hospital along do api ri school a-student atum ta do, hapu hostel do. Pen lapu-an abangke lane garden lo, kejui kelang adim lo, osomar phar pajui mate keso bemar atum aphan kepajui aning parong lahai adim lo, lahai abangke dak jon man ke lahai tha jo mir lang me-o garden hedi. Pu anta labangke B block lo dei. A block abang hapu ansi do, hapusi dolo, A block abangke, labang B block lo. Ahem thevit la-an choli, hapu anu hen ta dam. Hapu anu hen ta do, garden the-o. Paklang ponbompo. Okay, lapu dam longle tha, hapu ane park keson ne tha. Jungle o tha, lapu ane forest park do tha. Chedam longle mati ke. Puchirui jui po abang ede. Ai na. Tantuli arong thevit vit jo. Ang hu labang e pangphar lok lo. Ai jo langtha mir langme vit vit jo garden jo. Kaselam he. Mir langme. Pini abang e memchot lo, masi neli video nangselam le he dei. Arnivang ke neli lapu apor lahai ta hospital side la, la ambulance o ta nang. Arnivang ke neli lapu video bonai aphan nening nemang, nemang ta heman me lapen nening ta ave. Athe pini abang ke ning arong chot ason lo. Keso ta melo ma si neli hong. An kedo ajir ding ta neli hong juije. Hong kejui aphan nening do seta mesen lote juiji, pajuiji alangphan ta pu ma. Ning kedo kedo ta pajui longle lang, non ta lang ke a-hospital alongsi dolang, van longle lang, keme keme lo seta lak po titi lang dah la masi. Pajui longle detlo, neli abang ke nangjui le jo. Do-ong lo pulo rumar lo ta. Jo. Hala anta hospital, hala abang hospital kali do anta, hala college. Hala ke college, hospital le la anchot jo. Lake hospital lo, pamuni nangpaklang chot hospital le, pane college lo. An abang ke hospital kalilo. La college lo, hostel pini ni lahai. Hu pane. O hospital kali kali lang, la ta hospital lang jo pu anta. Nikalan na pin kok lo jo. Pu anta hospital lo jo. Pu anta the-o jo hospital kalilo lake. Pu anta lo jo kejui kelang adim. Sadi hala lo hospital lake, hospital kali. Kejui kelang thai the. Damdelo de mo pine pulo dam longle pulote dam siksak bonta. Vanjui chot pine. Jo. Lahai amir langme-o jo. Garden aphan. Pu abangke gari parking adim lo. Lahenlo. Gari parking ladak la hospital along keklem kedam. Lahai atum aphan kethon kevan mate doctor atum athehui aphan gari lo. Hospital si thevit mati. Dak ke hospital do, college ajat ke dak si dolap dam. Dak si Doctor Charlie sadi. Doctor Charlie po dak ma John Fish po, John Dunphit po theklote ason lo jo. Area thevit. Jo platform langmevit jo. Poisa ta lahenlo langme re lo na. Lakh ni lo neli pini ane. Sila isu kachelang fridge kepina. Lahenlo hospital le. Labang ke B floor ta abang lo dei. A abang hapu nangpaklang pon. Kadokave lakh ni lo neli ladak ke plane ang kedam. Kedam plane bom ning la anta. Me melang pulote plane bom lo kelo, melo, metik lo. Anta me medet lang mati ti. Me-o jo me. A video abang seding beding len bahai. Tam tuli athe. At angphar do video. Tam tuli. Garden ke selam lang me. Lapu abangke A block lo dei, hu la langnon. Hu lake A block. A block lo, ladak pensi entry nangpo. Hu lake langnon. Laso hospital along ke laso a-statue si do, arnam a-statue si do. La langnon jo. Lake kedam atovar lo dei entry. Hapu pen vanglong, kevang hapu pen vanglong, kedam ke pu pensi dam nang. Ke ilitum abangke ladak ajo keso kechelang pen nelitum abangke lapu pensi dam nangkok. Ha lapu abangke damlonglelo, hapu ke bang doctor atum pine ni ladak along laso hospital along kecherap lok atum ansi dam nangkok jo pu pen. Nanglole hapu pen. Lake main entry adim lo hem. Hapu abang first emergency admit ahut chot nangkedamlo. Aphi an kedamlonglelo, lapu pensi damlongpo jo. Lapu pensi damlongpo jo. Jo lahai anta hospital side lo kethe, Soli Siat Hospital pu anta lo. A video si dinglen padai lang thuinon pare ni klang lap. Pi do yo khere ni yo khere do. Nang wu krap tahai. Isiri ke chola. Kejui adim lake dei, kejui kelang adim dei. Isi part ke bonailo ladak ta kejui adim. Chainong ta do jo. Bemari atum ingtang terek atum do do mati dei. Aso kejui aning parong pajui aphan si lahai garden ta selam lo. Lahai kenon. Hu ke main gate kedam atovar lo, main road kedam atovar lo lake. Hu lahai no. Main gate kedam atovar lo dei lake. Hapu pensi vang nang, hapu si main road dolo jo. La-an ta la side lo. La-an ta hospital lo. Hospital kethe lasi. Hospital lasi thevit ladak ta lalo. Isivet hospital lo la-an ta. Abiju abang si dinglanpo. Tame langthui non dei don atum. Nangtum jongsi chini ingtung. Langtung mate langthui non. Lahai ke part side lo bang kejui kelang kedo adim lo lahai ke. Keso mi merek po la aning parong aphan hedi ladak vandetpo la part ajo pangpo pajuipo. Lahai garden ajo pajuipo titi. Jo. Main a-gate ladak pen non bill kepli te ladak ansi vang nang. Lahenlo hospital amen ne lahai ne. Neli hem asor aphan ke-admit a non kechelang bom hospital ke lahenlo. Dak henlo. Hala-an ta lale, seta la-an dak pen lo kecheng ke entry kecheng. Hospital kecheng ladak pen lo. Dak pen ju pon he aphi isi se soma. Hospital thelok si. Lahenlo hospital. Nanglangdun non dei. Abiju abang si dingpitpo anta dingvit setame neli selamdetpo. Net pack ik te ik la upload chokpo la-an padingpo seta. Abiju dinglenpo labang main gate lo dei. Hala ke main road lo. Hala pani main road lo. Ning arong klang mele vang de photo chu thai ret, chelang ret ni lo. Se keso kechevan si kevang ma. Ta pin abang mim chot lo pu amatsi neli abang ke. Ning arong pen lapu nangjuilo. Kejui kelang adim side. Labang main gate, main road lo. Ho pu ane video banai longle, gari do ho pon nam. La-an vet lo video abang ke neli kedo mane neli hem asor aphan keso kechelang kevan adim ke la-an.